Si Ḥasan Bisaw, t-icfu Rebbi, ncallah, Allah yedkur belxir. Lɛalem ameqqran, yusa-d ixdem dagi des conférences, dɛut-as s ccfa, t-icfu Rebbi. Yuḍen, ad t-icfu Rebbi. Qbel 30 sna, parmi les premiers d-iskecmen tamussni-agi ɣer Lezzayer. Yewwi-d amkan-is même anda nniḍen, au niveau international. Yella ixeddem di Sɛudiya, mexber amriki fi Sɛudiya. Yeɛni, yexdem mliḥ. Bedreɣ-t-id qasdan bac ad s-nefk ddeɛwa lxir, ad t-yecfu Rebbi. Yiwen am wagi, yessen lɣaba, yessen-itt mliḥ, yessen les plantes, yessen kada, netta wa amtaluhu. Allah yedkurhum belxir, u netta ad t-yecfu Rebbi, wallah yedkur belxir. Bɣiɣ ad d-iniɣ, s lǧuz'iyat, yewweḍ ɣer lkulliyat. À part d-yeffeɣ d ddwa. C'est pour ça, sagi yeffeɣ-d le bio, agi d-yeffɣen di ddwawi.